Dakpile an·senga, dakpile merek ia gangir, da·ose gisikrang suk ong·atengade. Ia dakpile biaprang ga·sua, gipin company grakaijok. Oe. An·senga. Enjoy ka·bo video-ko. Mikcha ka·sa dongba ade, gual engin noksa. Oe, gual engjok. Dongja ro. Oe, dongja. Io MG Marg bazar bilongen ga·sua, io janggi tangtike bazar ga·suako nikenin chanchisojamang. Ei, numlang basla slamako niba. Oe, kusi ong·an maiba dakpile janggi tangtike dakpile bazar ga·sugiparangko MG Marg gita dakpile bazarko nikenin chanchi daia, excited ong·an dakpile kusi ong·a. Shillong mung amani ba aba ba jok dakpile bazar ga·suarangona ko gajok. Gangtok ba bang·aijok. Gangtok numel silakde Turani numel sokrang jeja. Ai, sokjajok. Chinese an Chinese. Adi yang plan sijong jok. Yang na sijong jok, sa simbrang jok. Oh, simbrang jok. Gari china. Wat mas jok, gari china. Ai, bilongen an·seng bebea, MG Marg bazar, ia, dakpile. Foreign country-ni maiba dakaia da·na, Thailand dakaia. Hai. Mande bang·duba indiba, agre overcrowded. Bilongen dingtangmancha Shillong city-rangde sokani sokja, Gangtokkode. Dakpile ga·suani ga·su bebea, ia. Ia MG Marg-ona re·baa ora nokchi songchi re·angnade sikjangjok. Ia Gangtok siljok. Ia Gangtok sila Gangtok. Gangtok, Gangtok. I love Gangtok. I love Gangtok. Oh, iarang, I love Gangtok. Angni phone-de quality-de walode bang·en namja, uni gimin kema ka·bo. Video quality-de dakpile namjawa. Ia ga·sua ia bini camera. Angni camera-de bang·en namjane, kema ka·bo. Anga camera-kora ra·bitbajajok, DSLR-kora. Uni gimin phone-osa ka·enga, uni gimin quality dakpile walode namade ong·ja. Dewa, song niangaibo, namjaoba, biaprangko nikenga nianga ka·donga. An·tangkon India donga gita daknikjaenga. China-rango, Thailand-rango rora makta dake feel ka·enga chinga da·o. Vietnam-rango. Oi, Vietnam-rango gita dakenga. Taiwan ong·ni Vietnam city-rango. Oi, Vietnam city-o rora makta daknikenga chinga bilongen. Mainara out of India gita dakaharo, manede China bol samba ong·ani gimin China-ni style dakangaijok gimikan. Bilongen rongtala. Bhutan dakangna maia, Bhutan dakaia. Bhutan-an dakaia. An·sengan an·seng bebea. Na·song basakoba Sikkim re·baa ong·ode mamung saloba ia MG Marg-kode niangna gualnabene. Ia nambatsranggipa ong·aha. Iarang an·seng ama. Man·a, ja·ko iangen ode. Gari nangjajok, ja·ko iangen chinga. Ha, ha. Dama gisikrang an·sanga. Neman anga na·songna maina video tariatengana. Sabarangde chinggira tangka paisa dongpagijagiparangde re·bae nina man·ja. Re·bae nina mitamrangde tangka paisa dongba chol ong·ja. Mitamrangde tangka paisa dongja. Nigimin nikna sikgiparangde sabarangde chingni video-ko niksoeba haida anga chanchia. Kusiniko man·engen aro knowledge-rang bari dapengen. Sikkimara mai dakachim, Sikkimara mai dakgipa bazarrang dongachim uko nikna man·emna knowledge-rang barigen anga ka·dongani misa. Na·simangna tariatenga bion video quality dakpile namja indiba jerangan re·bae nina man·pajawa mangba. Nisona man·e kusi ong·gen nimna anga ia video-koba tariatengene. Unigimin mikkangchiba gital gital video-rangko niangna sikode channel-ko subscribe ka·emingna donaibo. Bell icon-ko sikdepjokode na·songna gital gital video anga upload ka·joko sokangaigen. Nigimin niangbo enjoy ka·bo, chingam bilongen enjoy ka·enga. Bilongen ga·sua manderangba silsila, an·senga. City-ba bilongen ga·sua baksa rongtala, building dal·dala, manderangba silsila, China, China, dakaia, ha? Rongtalaba? O, nang·o. Ia bilongen ga·sua bini camera, suk ong·chaka anga bi ga·suja bang·e. Ian, I love Gangtok, inggipa ong·a Gangtokko, chinga da·o. O, iba maiba iba jok. Ia biapni gimin na on·tisa aganatna man·gen ma mai dake nikenga na. Aganaba name ma·sikuja gita. Oi. First time ong·ani gimin ma·sikuja angaba. Diba, andi an·seng ama? Oi. Biaprangde an·senga. Oi, biaprangde an·senga aro bilongen ga·sua rongtala mo. Aro an·seng Meghalayako chatide maiko. Na aganatgen ma. De. Na maikoba agangen biapni gimin. De, asonge. De, de, de. De, na iako biapko nikimna mai dake feel ka·enga, nangni gisiko? Ari, dakpile an·senga. Dakpile merek ia gangir, da·ose gisikrang suk ong·atengade. Ia dakpile biaprang ga·sua, gipin company grakaijok. Oe. An·senga. Enjoy ka·bo video-ko. Mikcha ka·sa dongba ade, gual engin noksa. Oe, gual engjok. Dongja ro. Oe, dongja. Bajaran ro·aming, dal·aming, ga·suaming maiko agangen. Meghalayani gita tuetani dongsrangja. Jok. Amani ba·aba ba·gakatokangko dakpile. Dakba bajalrangko nike sikana ba·gakarijokko ine chanchi man·pongajok. Neo, biap ka·sibebe ia MG Bazar, MG Marg inggipa, oe, Thailand dakaijokba. Kusi ong·enga chinga bilongen enjoy ka·engjok. Dakpile enjoy ka·na sikode, tangka kamaibo, tangka chimongbo, poraibo, bas, miksana, ka·sana ingipakode. Ki·sangchi donba ong·jaode, miksari ka·sari bon·ode dakba biaprangona sokbajawa, ong·jaode gue bagan dakbo, bas. Maiko nina sika, maiko nijana sika, dream-kode chisokna man·aigen.